Nā, mekemeke iaianei kei te titiro whakamua ngā kaitiaki i a Joseph Parker whai muri iho i tana hau kerekere i a Francois Botha inā pō. Nō te tau whāinga tuarua o tā rāua whawhai, ka hinga a Botha i ngā ringa kakama o Parker. Ināianei kei te rere te pātai me whawhai a Parker ki a wai e hou tonu ai tōna rongo ki te ao mekemeke. Te pakanga o Te Ihu Hūpē ki te pakoko tawhito. Ā, nā te kaha o Te Ihu Hūpē, i te paunga o te huringa tuarua, ka hē ngā rā o te pakoko tawhito. Feels good, I think my power's coming along quite well, so this is just the beginning for us. Ko te papa tū tuaono tērā o ngā putakari ngaio e ono a Joseph mohoa nei. Nā te tau o tana haere inā pō, E rere ana ngā karanga a te kaiwhakatairanga, te tū te ringa o Sonny Bill Williams, te toa heavyweight o te motu. We would love to make a Sonny Bill Williams fight. Cody Nasser will never do it simply because Joseph would destroy him. Ahakoa e kore rawa a David Tua e aroa, nō Shane Cameron hoki tētahi ingoa i whiua reretia. Kei te tūranga tuawaru o te ao i te reanga cruiserweight i tēnei wā, ahakoa ngā mihi a te kaiwhakahaere ki te pitomata o Joseph, He wawata noa pea te pakanga ki a Cameron i tēnei wā. People don't want to put too much pressure on the guy, he's still young and he's still developing and you know he's not, he's only had six fights. Ahakoa nō waho i te kapa o Joseph ngā karanga, hei tā Rensfield anō, me eke te ringa rehe nei ki tana whawhai tuangahuru i mua i te paku whakaaro ki a Cameron. Shane fights title fights, you know, his last 17 fights have been 12 round championship fights. And last one a world title shot. I tēnei wā e noho mauri tau ana a Joseph, ahakoa kei ngā rangi, ngā manako. For me, I, I want to fight the world champion because I want to be the champion of the world one day. But we're taking those steps and sit down as a team and discuss what we, or where we're going from here. In 2 years' time, we'll know what sort of a fighter Joseph Parker is, but the signs are really exciting and very promising. Heoi anō, i tēnei wā, he whakanui tonu tā Parker. Kereama Wright, Te Karere. Nō reira, kua tae anō tātou ki te wā e matapakihia ai ngā take hākinakina o te wā me Tūmamao Harawira, tēnā koe. Ā, kia ora, kia ora. Te mekemeke inā pō, e pēhea anō whakaaro ki a Joseph Parker? Ā, ka rawe rawa atu te kitenga o tēnei pūru taitama me kī, ā, kua toro ō rātou ōna ringa ki runga ki te kī ake, ā, me kī, ki ngā tautōhito o te ao mekemeke i Aotearoa, anei te hunga rangatahi kua tae mai i tēnei wā tonu. Ā, kei reira tonu te kōrero me kī, ā, Kei te manu pirere tonu te āhua o Joseph Parker, kāre anō kia āta whakaritea pea tētahi whawhai me Shane Cameron, David Tua rānei. Nō reira, ko tāna noa iho nei, kia āta haere, kia mahi ngā mahi, kia whakatika ētahi o ngā ngā wāhanga hē o tōna, o tōna kēmu me kī. Me kaua rawa ia e whakapātaritari i a David Tua, koinā tāku. Kaua rawa ia e aruaru i a David Tua kei maunu mai te taniwha i tōna rua. Ā, e tika ana, engari kia mōhio mai anō tātou, ā, ko David Tua tonu, ā, te kaimekemeke e arohaina, ā, e te, e te whānuitanga o Aotearoa. Mehemea he hiahia nō Joseph Parker kia riro i a ia taua Taua tūranga, me whawhai ia ki a David Tua. E ono wiki a David Tua e whakangungu ana e ai ki ngā kōrero, kei te rite ia ki te whawhai i āianei. Āe, kua kite au i ētahi o ana whakaahua i runga pukamata, me kī, te whiti o te tinana, ka rawe rawa atu. Pea Daniella Smith i hinga ia i a Arlene Blencowe. Inā pō, e ohorere ana koe i tērā? Ehara i te mea ohorere rawa, kia mōhio mai tātou, 40 tau te pakeke o tēnei wahine, nō reira. He kua kuia rawa. Kua āhua kuia rawa. Ko te mea e ohorere nei au, ko tēnei wahine, ko tana ito, me kī, kātahi anō ka whakapiri mai ki tēnei whawhai, nō tērā wiki tonu. Nō reira, he ohorere ki te kī, kite ake i tētahi o ngā tino ihumanea o te ao mekemeke i Aotearoa e hinga pērā ana. Whutupōro Rīki James Tāmau, 50,000 tāra te utu mō tana hautū haurangi i tōna waka. Ka mutu ka kore ia e takatū ake mō te State of Origin tuarua. He raru nui tēnei mō New South Wales? Ko te mea pai mō te kapa New South Wales, he tokomaha ngā pou mua e tū pakari ana i roto i te whakataetae NRL i tēnei tau. Nō reira, ehara i te mea, he, āe he ngarohanga engari kei reira a Trent Merrin mā me te tokomaha ake kei reira ki te whakakī i ana pūtu. Engari ko te kōrero nui pea, hāunga rā anō ko te rīki, ko te āhua o tana hāmene me kī ko te haurangi, te hautū haurangi i te waka. Ehara i. Ehara tērā tūāhuatanga i te tauira pai mā, mā ō tātou rangatahi Māori kia kite i tētahi whetū Māori e hāmenehia ana. Nō reira, hāunga rā anō te rīki, atu i tēnā, ko te kōrero matua, ko te, ko te, ko te āhua o te hāmene me te hautū haurangi i te waka. Okay, homai ō matapae e hoa, Tamatoa ki ngā Roosters. Ka wikitoria te kapa Tamatoa! Roosters e hoa! Ō pango ki ngā wiwi! Ā, he tino tukinga tērā, engari kei, kei te tītaha tonu au ki te kapa o pango. Wiwi. Kia ora Tūmamao, ngā mihi nui ki a koe. Kia ora. Roosters me wiwi e hoa.